Lisanaka min fil jiddi wal fa innahu yuriqu ma'al wajhi wa yathbutul mahaba wa yastajibul bursa wa yudhibul qulub. Wa yudhibul lajaj wal ghadab wat tasarruf wa yaghrisul hajja bil qulub. Sè nomer 8 nèka sè ngarosak ka atè. Co-ngoco. Ngèna'aghi manossa. Dhâddhi, jhâ' dâ'-kandâ'ân, jhâ' yâgâ-yâgâ. Wa anu, odi' nèka disiplin. Padâ bhâi ongghuwân, otabâ ta' ongghuwân. Anapa polana? Akhèr bhâkal anu. Ngèbâ kata'tennengngan, odi' nèng alam. Asalla tako', pas ta' tako'. Dhâddhi, awwâlla parmosowan nèng nèka. Bhârâng sè ta' manfaat. Yâ, abu-dhâbu sè ta' manfaat, aghâjâ-ghâjâ. Nèka bisa dhâddhi anu akhèr. Awwâlla bencana, bhâkal amoso akhèr. Jadi, gus-bagus, yâ. Dâlem. Sè ta' manfaat, cè' kadhungèng mana. Akhèr pas ta' andi' bhâreng. Nyimpen sèfat ngonek lem atè akhèrra kan. Anapa? Sabâb manossa neng alam dhunnya nèka ètuntut pangabdiyân. Odi' alam dhunnya sakejjhâ'. Ètuntut pangabdiyân odi' nèka. Dhâddhi, kalowar dhâri pangabdiyân odi' nèka. Ollè dukan Allah Ta'ala sè adhâbu kalowar pangabdiyân. Pangabdiyân nèka abâli katerrangan sè adâ' karo awwâlla pangabdiyân. Abâli katerrangan sè adâ', dâlem katerrangan sè adâ', alako kèng parènta, niyat ngambhâ ka pangabdiyân. Buwân pangabdiyân nèka senneng neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. Dhâddhi, butir-butir dhâri pangabdiyân nèka sanget bânnya', bânnya' butir. Selalu nyata'aghi abâ', nèka tamaso' pangabdiyân. Dhâddhi, carana mon orèng aghâjâ' bân sampèyan, jhâ' lajâ. Artèna parkara sè ta' manfaat, ta' osa jâwâb sanèka. Dhâddhi, "Wa kunna alladzina idza marru bil laghwi marru kirama, fa hadzihi majami'u afatil lisan." Dhâddhi, katemmo bân orèng-orèng sè anu, sè abu-dhâbu sè ta' manfaat, sampèyan jhâ' neggur. Jhâ' lajâ, ma'. Sanèka. Dhâddhi, kasimpulan orèng ibâdâ nè bânnya' potongan. Bânnya' potongan napa? Èngghi ma' ta' èpotong, abu-dhâbu sè ta' manfaat. Lebbi rassana orèng.